Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Bunda Kabari. Semoga kita selalu dalam keadaan sehat walafiat dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di video kali ini, Bunda akan berbagi obat batuk yang aman untuk anak-anak dan orang dewasa. Caranya, pertama-tama kita bisa siapkan 1 buah jeruk nipis, lemon atau juga jeruk purut. Selanjutnya, jeruknya bisa kita potong pada bagian atasnya. Kita potong belah 2 seperti ini. Selanjutnya kita bisa tambahkan sedikit garam. Kita tambahkan garam, kemudian bisa kita tusuk-tusuk seperti ini. Selanjutnya setelah kita beri garam seperti ini, kemudian jeruk nipis, lemon atau jeruk purutnya bisa kita kukus selama 15 menit. Selanjutnya setelah 15 menit kita kukus, kemudian jeruk ini bisa kita peras. Kita peras ke dalam 1 buah mangkok. Selanjutnya, air jeruk yang sudah kita kukus ini bisa kita berikan kepada anak kita yang menderita batuk 2 kali hingga 3 kali sehari. Sampai disinilah video hari ini dari Bunda, semoga bermanfaat.